Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore aggressus Iesus esset in partes Tyri et Sidonis. Et ecce mulier Canaanaea a finibus illis aggressa clamavit, dicens eae: Miserere mei, Domine, fili David, filia mea male et daemono vexatur. Qui non respondit ei verbum. Et ascendentes discipuli eius rogabunt eum, dicentes: Dimitte eam, quia clamavit post nos. Ipse autem respondens ait: Non sunt missus nisi ad oves, quae pierunt domus Israel. Et illi advenerunt, et adoravit eum, dicentes: Domine, adiuva me. Qui respondens ait: Non est bonum sumum panem filiorum et mittere canibus. At illi dixit: Etiam, Domine, nam et catellia educunt de micis, quae cadent de mensa domorum suorum. Tunc respondens Iesus ait illi: O muliere, magna est fides tua, fiat tibi sic vis. Et sanata est filia eius ex illi hora. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Deus, regnavis salignarius. Amen. Orate, fratres. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sensum gauda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Dominum Deum nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper duplicare gratias agere, Dominus sancte Pater omnipotens aeterne Deus, qui corpora alia ieiunia vitae comprimus, mentem elevas, virtutem largias et praemia, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam et laudant angeli, adorant dominationes, tremant potestates, caeli interloquent virtutes ac beati seraphim, sociati exultatione concelebrant, cum quibus et nostris fortis ultimoedie ubi est deprecamur, supplicī confessione dicentes: Sanctus, Sanctus. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaribus monenti et divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Benedicat vos Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Haec erat in principio apud Deum. Omnia ipsa facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, et vita lux hominum. Erat lux in tenebris, et tenebrae non comprehendunt. Fuit homus missus ab Deo, cui nomen erat Ioannes. Haec erat testimonium, testimonium apparuit ad lumen. Non consentuerunt apparuere lumen. Non erat lux, sed testimonium apparuit ad lumen. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venit in mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua non receperunt. Quoque quantum receperunt eum, dedit eis potestas filiis Dei fieri, eisque omnia eis qui non ex sanguinis neque ex voluntatis neque ex voluntate virum, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius quoque sit ingenii Patri, plenum gratiae